teman-teman, assalamualaikum. Nama aku Aksina. Hari ini saya mau pergi ke mall nih guys. Yuk kita anterin yuk ke mall. Tapi sebelum itu jangan lupa like dan subscribe ya guys. Oke, terima kasih sudah menonton dan juga like dan juga komen and share ke teman-teman kalian ya. Oke, aku mau mandi dulu. Bangun tidurku terus mandi. Ayo, jangan lupa. Iya, jangan lupa pakai sabun loh. Sudah. Oke nih. Hai. Aku mau aduh. Aku lagi mau jalan-jalan ke mall. Oke. Aku mau ganti baju yang mana dulu nih? Aku mau pakai yang mau aku pengen pakai ini aja deh. Bagus. Kawaii. Duh. Pakai kacang. Nah, aku udah selesai ganti baju nih. Oh iya, aku udah selesai ganti baju. Nah, yuk kita anterin aku jalan-jalan yuk, guys. Yuk kita anterin. Aduh, Pak bawa tas lagi. Aduh banget loh. Kuncinya takut ya guys. Ya itu gata lah. Ternyata bukan. Yuk, cepetan. Aduh. Aku pengen. Dan aduh. Oke, yuk kita anterin yuk guys. Yuk. Ini aku naik mobil loh guys. Nah, aku naik mobil. Mobil api. Duh. Jalan-jalan mulu. Tuh. Ini tuh mobil aku tuh.
Ayo cepat. Pergi mau ya guys. Aduh. Cepetan. Sudah ke mall. Aduh, lantai 1. Lantai 1 loh. Lantai 1. Lantai 1. Lantai 2. Kelewatan. Aneh. Duh, gedein dulu. Ini bagus banget ya tempatnya. Ya. Ini untuk anak kan aku masih anak kecil. Sakit loh. Lucu banget. Mau dicium. Lantai 3. Masuk. Mau ke lantai 3 kan? Oh. Tahu. 1, 2, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Yang nggak punya topi siapa ya? Nggak punya topi. Gak ada ya sih. Oh gimana? Kalau bagus tuh. Goodbye. Jatuh.
Wah, dua aku masa sih, bos. Nah, aku ke lantai 2 deh. Mata. Agak terrible gak sih? Iya ada. Bukan skuter. Skuter. Itu apa kali kocak? Ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh, mana dia belum pakai apa? Nah, kan cakep. Kebalik. Play Store. Itu Play Store. Lucu. Bisa dipegang. Bisa. Banyak.
Kucing joget, kucing joget. Kucing joget, kucing joget. Kucing joget, kucing. Lucu oh, kalau dipegang. Lucu banget. Very good. Kok gede? Good. Ayah, ini nih buset. Foto apa ini? Foto jin jin jin. Buset. Ini kucing jogetnya nih. Nih, kasihan juga ya. Ini betulan. Baunya. Begitu. Mau naik kereta, mau ke pantai. Aku mau ke pantai. Saya mau ke pantai loh. Bawa ke rumah. Bukan rumah sini, rumah lama. Kalau main game harus di sini. Nih. Oh iya. Lupa makan.
Gak dimakan. Mau kertaskan dulu. Mau pesan apa ya hari ini? Aku ganti baju dulu nih buat ke pantai. Iya. Pakai baju. Oh iya. Untung aja ada Susan. Sun. Pakai yang mana dulu? Aku akan pakai ini. Tunggu guys. Guys tunggu ya guys. Ada yang baru guys. Ada yang upat deh. Yuk kita ke sana. Ayo kita ke sana. Saya mau ke pantai. Tapi ada baju sama sekali. Ngeblok.
Cuk, cuy, kok cakep banget. Bang, ambil semuanya deh. Enggak, bercanda. Itu ada yang free banget. Gratis itu namanya. Aduh, itu buat catnap. Terus namanya juga cantik tuh. Kalau kamu pakai yang catnap. Nah, ini kan cantik ya, beda kesel. Ini cantik banget itu. Aku yang bawa aja. Ini satu aku. Kamu bawa tawal? Kamu bawa sana lu. Aku ganti baju tuh, pergi ke pantai. Jangan lihat. Jangan lihat. Nanti dandan aku cantik kok. Nanti aku dandannya gak cantik. Nah, sekarang buka mata. Nah, cantik kan? Kawaii lah. Ayo kita sekarang pergi ke pantai. Udah sampai nih. Yuk kita ganti baju tuh. Lepas tuh. Duh, lupa lagi. Dia ada pasir. Tanah beneran.
Sekarang aku bersama temanku loh. Aku bersama temanku loh. Nih, aku bersama temanku loh. Di sini. Tuh nih, temanku nih. Tuh, temanku. Ganti baju tol. Di istana. Pertama. Kan kita mau 1, 2, 3. Menyambah. Dia gak menang tuh. Ada Akso ada. Ada Akso. Itu yang sudah meninggal ke Dugong. Dugong. Nah, kamu sudah meninggal. Ngapain kamu masih hidup? Dugong. Kan kamu sudah mati. Ngapain lah? Lucu banget. Sambil bawa aksator melayang. Kita dapat apa ya? Dapat sampah loh guys. Siapa yang buang sama sembarang? Ikan pasti. Makan bisa kok. Mentah lah. Buat si aksator aja. Yang mencupung guys. Lucu. Mau es kunci. Tunggu aja. Kamu aja. Rasa gue mas lagi. Gue mas keluar. Ada warna pink gitu. Rasa tanah. Cuma makan rasa tanah. Situ. Terkunci. Sambal. Mana kuncinya tadi? Kuncinya mana? Buset. Ini loh coy.
Sok makan apa? Gede ya. Kamu ngomong di dalam air ya. Os aja ya kamu memanggilku. Oh, lupa kasih akuarium. Juga sih. Kok aksornya mau bawa pulang lah? Aku pengen aksornya mau bawa pulang. Aku pengen aksornya mau bawa pulang kok guys. Ini pagi tutup. Oh iya, lupa kasih akuarium. Oke, segitu dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.